Почтаҕа кэлбит суругу-бичиги, хаһыаты, сурунаалы тарҕатааччы сайыҥҥы куйааһы, кыһыҥҥы томороон тымныыны аахсыбакка, күн аайы бара-кэлэ көс кэриҥэ сири сатыы хаамар. Россия почтатын Тааттатааҕы салаатыгар идэлэригэр бэриниилээх дьон үлэлииллэр. Итиэннэ үлэ ымпыгын-чымпыгын билбит дьон түбүгүрэллэр. Олортон биирдэстэрэ эдэр киһи Андрей Ефимов буолар. Инженер идэлээх Андрей Ефимов биэс сыллааҕыта үрдүк үөрэҕи бүтэрээт, почтаҕа үлэлии киирбитэ. Ытык Күөл саамай улахан учаастагар улахан сайылык эҥэр почта таһааччынан анаммыта. Үлэлии киирэрбэр хардара Ытык Күөлү сүдү билэмни саныыр этим. Хин бир оскуолаан сылдьан онон-манан хааман таҕар. Онтон баара улаана Ытык Күөлүм төрүт да киэҥ буолан таҕыста. Бу почтаҕа үлэлии киирэрбэр туох дэһаныгын били почта үлэтэ наһаа чэпчэки инньэ саныыллар хоро дьоннор. Хаһыаттастын да, уһуруктастын да бүтэрин дии курдук. Ол тугу ону чэпчэкитин чэпчэки диэхэ даҕаны тугу улахан олох үлэлиир объема. Хин биир хас биирдии ыалын хас биирдии хурутааччы нин барыта хин биир туора потребностаах буолар. Онно туга эти ол потребноһын хайы толорорго биһи хайыбыт үлэлиибит. Хаһыаты аадырыска тиэрдиини сэргэ суут бэбиэскэлэрин, сакаас суруктары, уот төлөбүрүн, счеттарын суһаллык тиксэрии эмиэ почта таһааччы эбээһинэһэ. Биир үксүн үлэҕэ саҥа киирбит киһи маны ордук ыарырҕатар эбит. Хуруктаргытын кытааттын, основной ити нэдиэлэлээх хуруктарбыт, үс хонуктаах хуруктарбыт, повесткаларбыт үс күнүнэн бүтэх суохтаахтар, телеграммабыт күнүнэн илдьэллэр инньэ ото хүбэлиибин. Уонна ити имбэлиис суруктан кэлэллэр, имсэалар иҥин. Ол эмиэ ыксаллаах буллахтар иди. Хаһыат нэдиэлэҕэ биирдэ пятницаҕа кэлэр. Онон өрөбүл күннэргэ сурутааччы сибиэһэй сонуннары аахтын диэн үлэ тигинэччи барар. Хаһыаттары наардыы охсоот, аадырыстарынан түҥэтэ ойоллор. Кыһыт суруттара дьоннор буллаҕына элбэхтэр, аччаабаттар. Киһи аныыр, блин, аныгы үйэҕэ батсаап хитиминэн хонун кэлэ буллаҕына дьон иһин биир кыһы корулуукка быдан итэҕэйэр. Үлэбин сөбүлээтим, сыыстарбатах эбиппин. Аҕа табаарыстарбыт сүбэлэрэ-амалара кэлэктиип истиҥ эйгэтэ. Бу миэнэ эбит диэн Андрей хаһыатын түҥэтэ ыксыыр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.